do steiht zom Beispill ene Sachse, ene Düsseldorfer un ene Kölner, jetz kümmp die Fee un säht: „Ihr habt jeder einen Wunsch frei.“ Säht der Sachse: „Do mööch ich schon unsern Erich widder haben. Un de Margot. Un de Mauer künne se och widder herrichte.“ Schwupps wor der Wunsch erfüllt. Jetz kom der Düsseldorfer dran. Säht hä: „Ich möchte, dass der Rhein eine Schleife um Düsseldorf zieht, so dass wir wie auf einer Insel für uns sind.“ Schwupps wor Düsseldorf en Insel em Fühlinger See. Jo. Jetz kümmp der Kölner dran, säht hä: „Ich möchte einen Asper.“ Säht die Fee: „So was Kleines?“ „Jo“, säht hä, „wenn dir Gutes widerfährt.“